Beginilah kondisi ayam yang sakit terkena penyakit ngorok. Sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses, salam peternak PNS, peternak Nusantara sukses. Di sini saya ingin berbagi video berkenaan bagaimana penanganannya saat ayam kita terjangkit penyakit ngorok atau sesak nafas yang dikarenakan banyak lendir di tenggorokan. Mari kita simak bersama-sama. Kita siapkan terlebih dahulu, ini adalah obat tetes mata, yang mana ini fungsinya buat manusia adalah untuk menjernihkan mata. Nah, ini juga saya dikondisikan untuk obat ayam ngorok agar lebih cepat sembuh. Sebelumnya kita kocok terlebih dulu agar bisa menyatu, lalu kita siapkan ayamnya. Nah, dari sini kita cek terlebih dahulu mulutnya, apakah banyak lendir-lendir di dalam mulut atau di dalam hidungnya. Kita nanti diteteskan ke hidung terlebih dulu. Satu hidung bisa 2-3 tetes, yang mana ini adalah ayam Elba usia 3 bulan. Ini saya baru datang dari peternakan teman, dari perjalanan mungkin sangat jauh. Jadi di sana di peternaknya konfirmasinya ini ayam sehat, namun di perjalanannya ini sampai di peternakan saya ini ngorok. Nah, beginilah kondisinya, ditetesin terlebih dulu, dan yang mana agar lendir-lendir yang di dalam hidung itu bisa kedorong ke bawah, kedorong ke lehernya. Yang mana setelah ini nanti kita akan bersihkan lehernya dengan memakai bulu ayam. Mari kita simak bersama-sama. Ini video ini saya buat saat malam hari pukul 6:30 setelah maghrib. Nah, agar ayam itu bisa tidur lebih nyenyak, dikarenakan lendir-lendir yang sudah terangkat itu membuat nafas ayam ini bisa lebih plong, bisa bernafas lebih puas. Nah, kondisi ini pun juga mengakibatkan si ayam itu kurang makan atau makanannya tidak lahap, bahkan mau minum pun akan sulit. Nah, beginilah cara penanganannya agar ayam tersebut bisa lekas sehat kembali, terutama dalam hal makan dan minumnya agar lebih baik lagi. Dan untuk teman-teman di rumah, selalu cek kandang masing-masing apakah ada ayam yang terserang penyakit ngorok, dan segera bisa ditindaklanjuti dengan cara seperti ini. Kalau semisal teman-teman di rumah tidak memiliki obat tetes mata, itu bisa digunakan dengan air perasan bawang putih. Ini kenapa saya pakai tetes mata, karena itu barang second yang sudah 2 bulan saya gunakan. Dibandingkan saya mubazir, mending saya digunakan untuk mengobati ayam. Dan
teman-teman di rumah, teman-teman yang baru melihat channel saya, jangan lupa untuk subscribe, like, and comment agar tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Nah, setelah sudah dibersihkan lehernya dari lendir-lendir itu, kita diberi minum. Diberi minum ini saya memakai racikan EM4 agar stamina ayam juga bisa kembali, dikarenakan dalam perjalanan jauh sampai di kandang saya ayam ngorok sendiri. Dan jangan lupa untuk ayam-ayam yang sakit seperti ini untuk dipisahkan dengan ayam-ayam yang lain, karena sakit ini bisa tertular kepada ayam yang lain. Nah, ini saya ada 6 betina ayam Elba usia 3 bulan lebih, tetap tidak saya pisahkan dikarenakan pasti ada salah satu yang tertular, makanya saya dijadikan satu seperti ini. Dan alhamdulillah dari penanganan seperti itu saya bertahap 1 hari 1 kali, dan selama 3 hari alhamdulillah ayam sudah normal kembali, sudah fit dan bisa makan lahap. Ini kondisi malamnya juga makannya sangat lahap dan bisa untuk teman-teman dicoba di rumah. Mungkin beginilah cara penanganannya, dan semoga bermanfaat buat teman-teman di rumah. Terima kasih yang sudah subscribe, dan yang belum agar segera subscribe agar tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Salam sukses, salam peternak PNS, peternak Nusantara sukses.